مي كومونس على 2 جانفيي خاطر نقول سي بور سان تامن سي الكالندري بربع سي نخدم الكالندري هكا هو انيكدوت زرب انت كنيش قارن افوسس ديك فوس اماكن كي تاكل جمت كيف شو ذاك اللي تزمر كره روح على شو ما شوف كيف انت انا في وسط المغارف كيف انا في استقل زمت تزمر غاف الناس زمور ثلاث مرحبية غاف الناس أفوس ذي قيم سي ميدي كوفوس ميدي كوفوس أنا راه جوكا مثلا كلنا أنا روت ناس ما كاقل مثلاقي مثل زمور يعني كي تكمل فرح ثقث لك ما شاهوت سأصدي رموين أنا فرح تكمل الفعاليات ناس فعاليات نجاح في كافيكس غاف فعاليات ناس تسكد اللقاء غاف الناس هذه السروضية إزدنا فارتنا الناس كي كيثورة كمينية تزمور في الداع داع تزمور تسلومو كمينية مرة تسروم ضعت جيس اسم ثنين سور تسروم ورسلومو هو فانا ذي المثلية دي جانب أشياء فور بيكي يولا مسنت أبا والا أنا رتس كمينة كنيس يسمو يبوكو دمورة اللي تدخل alors محسوبة ما كاكيا نكون نتسجى كان يمسلين اني اون بو دير كي نو في مال اما كنيا اون سنادار لي سوليسيون ادا يوسف فرادو هم دي بلغي نغ دي سوفغي شريف اخر ادا شريف بونجور ادا شريف فرام كوي مسلا دا قد يوسف لا مازيان تقصر يتي زيد مليح ويمسلينا ديني Ils sont tous valables parce que les Hadouras Mégin Haboujifen. Dans un moment, nous sommes tous avec le Malam, donc les jeunes, parce que les jeunes, ils ont sur les conséquences de l'Afghanistan. Peut-être que mais les valeurs essentielles, on doit les rappeler à chaque moment. Il y a un grand homme, dans une grande discussion, il a dit les valeurs nobles, le film Alexis Carré, Roots. Et bien, l'histoire de Konta Kinte, où je suis fait le smintia, mais ailleurs, c'est parce que génération après génération, on a dit que on a dit في شناق في ومزروين نعم كي راهم يدي الطف دي لورايتي ما تا حاجه غير مزيان وكل لي زافريكان لا بليبار دي زافريكان لورايتي نيكنيك لي زافي ترونسمي افيك لو فيرب اي بوكو بلو فورت كو لي زيكري باسكو لي زيكري سا سكوريج مي لي فالور قيم ما يضحكو ستي خاطر يشاويني كثر لي زون ما لي زون ماساكراي خاطر يلا دينا وكي راني كون عربني مقان اي ولد شي وانا كبني هلادني مي سدو سكودورني تي لوني مالغريت عشان تي الخوف مي لي فالورني كي ستسمت وسنصور لك شي سنصور رانكي يا فوربي اف درابو امازيا نهضر اهضر لك كي جوستمون اف دا يوسف ساكي بون ند بلي لوريجين او هادي خلقن Le drapeau amazigh, que tu vois, voilà, tu vois les images. Souffle, il s'appelle Zigzaw, il s'appelle Zigzaw, vert, il s'appelle Dar Sahara, Laura, il s'appelle le signe amazigh, il s'appelle Zigzaw. Il s'appelle Paris, il venait de Mliah Mliah à partir de 2001-2002. Il s'appelle Mliah Mliah. Il s'appelle Mliah Mliah. Il s'appelle Mliah Mliah. Il s'appelle وقبل سبوز على كاسيون انت بغي يديني يعني التيمونياج يخت بزواروك لي كينا ان ماذا كيا ديسفير اير ملان يدينا نسمع سكا ان ماذا درابو يكيا كيني ولا قبل 2001 ديجا ديجا ولا لي زاني 80 ميم افون ولا ديجا حتى ما خدمتيش لي وين في مازيغ في لا ديموكراسي نخدم لي مارش ابان Toujours il tient le drapeau égé. Et avec les dames Zouaro, nous connaissons Déusuf, Amkit Nissen, Déusuf Tadderna, et bien, il me l'a dit, il me l'a dit, il me l'a dit, il me l'a dit,
Les pins avec la drapeau et bien, il y a des sphères, Sinjak, c'est turc, donc justement, tu vois, Dina, Sinjak, c'est turc. L'isme Atharki, l'isme Kvaïf, un petit scar. C'est un peu plus de temps. Madine de Numide, ça n'a rien à voir avec nomade. C'est la Numidie. Oui, la Numidie, tout ça, Enmed, c'est la prospérité. Alors le peuple, on a toujours été en guerre contre les envahisseurs. Donc, si tu veux, même la Saint-Valentin a été inventée par Massinissa pour essayer de que le peuple se multiplie. On sait que Dislofen s'est adressé à son peuple, il est à l'époque des guerres puniques, attaché que Moussen. Vraiment, il faut absolument. Voilà. Alors, il y a eu trois guerres puniques, évidemment. Khatar, il se fait aussi bien, les Phéniciens que les Romains. Alors, vraiment, avec Massinissa, le Sifax, خدمنا ان تاكتيك الناس كي ما يموتيون دغنا من درديون كان دو كوتي دو كارتاجينوا انا دو كوتي دي روما مولاش اون بارتي يخسر ان مثلي يسين alors الناس هي خدمني تاكتيك سي فاكسي دو لي كارتاجينوا ما سينسي دو لي روما الناس كي ما لا وين يخسر مقرد يقوليون دغنا alors لا وين نير عطاسي قموثان عطاسي قوزلان ذينا سلوفان الموت إزوخار خطر زلون ساكرون ستامو كومبوزي ألور ألور داي مي إيفيدامو الجنرال دارمي بربير إناسي ماشي غدا حدو غانا نسحدو يون إزوخار ما كان لزونفايسور خطر ولي تراتي سوفاج نوفني إيفيدامو ما كان سلوفان المو Berber, alors qu'en réalité, il est tiré d'un mot amazigh. Mekkan, l'imazighan. L'imazighan, on a toujours lutté pour la liberté. Voilà, on a toujours, évidemment. Alors non, Khatar Lewani, chaque envahisseur faisait des razzias. Mekkan Tsekhor, Nakoyeni Doufen. En particulier, l'Empire Ottoman, les Turcs, mais de ce n'est les razzias. أبرا إحنا الوالفا تذرين تسكون الفطا خطر الأول نذل الفطا كسوان إذا ما الأول الوقت الأول في السنة الزرار يخلق خالني يعمل كل مشروع خلني كل كيت إذا ما أستبان تزلا كنا ستدكسن ما تشي غير رحنا ذا سنين تدكسن سدرا بعد سوف نصل الصبر ما سد قرانيس يخلق خال أسكس من نظاما ما في السد الزرار يعني كنت تشوف رونا روق روما كنا كنت روم جاردا كنا كنت اسكيز من جاردا كنا داوين هنا الزرار يعني ادرسا دونك سي دي سوفاج اللي فازي دي رازيا رونا كنا لواني دائما نقرا ساعه ستيمان نون ثاني بنا دي زوكر كي زوكر ما كان زلون تساكر عندنا غير الاستوارا كي نسنجاقا كي انا ماذا انا ماذا كي تقبايلي تمشي خلق J'ai toujours eu, étant militant depuis très longtemps,
كل كي تعرف الشغل كي ليدونتيتي فوالا ما سميت دوسان الجروب ني دو جدا علينا في البوبل امازون ما كنا نفزر في ربع في البدايه علي كومبانيه ولا ما كنا نغان نوثنا رورسن اما كنا البوبل امازون اكزيست با فاك هيب ويف إلى أن بدنا كثنا في النفث في مازيغ نقنتن évidemment نوال هذا يعني كيت يفزت دي كومباين دارابيزاسيون لاني مو كان هذا سونيس ما ونست مازيغ اثر الى رابيس ما كنت ولا ميم لي راديو لي راديو لي زانتردي لا راديو ني ميم في لامامي و تقرا انا في رث تيزي وزو يعني كنت ثلاثه راديو كابيلي مون بوبي ما سليريس انيمي بار حميد حميسي évidemment il faisait même partie de l'académie berbère alors voilà là où on est en 1967 وقبل évidemment j'ai fait partie chez on a ce mois de un Coran Khalifati donc il est là en 1965 خدم من لو النير في الاسوسياسيون قناص في وزير مازيغان سكاريكس نقول لك هذا بربر alors سكاريس سنة تسعة يحكوا يد أمك فرع هتر نسان يروح 49 سلمام ذا ثكنا إيفالي سمرانجي للبربريست avec صحاب النير نث البيبيا النير لكود امتل دير تو إيميريك شمت مسالية صح الشعر الإسلام العرب بس يقرأ بلي ثم وثقي بعرب Alors donc ça nous a vraiment, on peut dire, ils nous ont écartés. Non seulement ils nous écartent, c'est dans notre histoire, Mhens. Alors qu'il y a étant militant, Chavir évidemment, Moussel Taguir, déjà en 56, mais maintenant on a quitté le droit, on a voulu aller au chemin. Adna Oula sera pour Egidia. Alors évidemment, Emil Oula. كنت ثمر ثقي ذيل النغ يعني نسوا حقا أنا أتسرن دي شرقي أم كيكا قراني لي أن كنت ثمر ثقي نزافو 15 مليون دي كيلومتر كارا أن نروح أكقارن ولا شي يكون وثلاث مالا أماكن أتساوينا زي ما تجدث قل عربي السعودية قل السيري والإيراكي تسا على الطنك ما كي صفح هو الفاض قخاميك صفح مالكو مال ألور دغا عندنا جي بلي كونسيونس Alors, il faut absolument être le faut quelque chose à la risque de couler. Un Kenyan, un Madagui de Khamal, un drapeau imazéen, c'est dans le but un million, un doukul. Il a carrément une qui fait le coulagit, c'est sur un repère, ou dès ce dernier qui fait revivre quelque chose qui est un hasard zèf. Alors, malheureusement, certains militants, oui, je blague, oui, je blague, mais qui ne tient pas compte de ça, quel que soit le militant qui n'a rien de mazir. Si c'est une idée différente par rapport à la mienne, j'ai toujours l'espoir de continuer le combat. Alors, là, évidemment, il y a des arabes, en réalité, il n'y a pas d'arabes en Afrique du Nord. On les a arabisés en servant de l'islam. C'est des renégats. Alors, c'est pour ça qu'il y a des arabes. Alors, j'ai commencé, j'ai eu bien, la première idée en 1967. Et évidemment, et je me suis servi de l'histoire. Je me suis inspiré de l'histoire. Évidemment, au Moyen-Orient, en Égypte, au Liban, en Syrie, en Irak, même en Arabie Saoudite, tout ça, mais c'est voilà, le Hoshaga, il y a des Tsawen, Knad Akman. Alors, après, il me dit, il y a l'Égypte, évidemment, en ayant lu l'histoire, au fur et à mesure, il y a une partie, l'Oasis de Siwa, à la Saboussane, c'est M. Thamazir. Alors, il me dit, je faisais comme une sorte de reportage. Au fur et à mesure, même le Kouvel des Nam, ou d'ailleurs, en 1871, en 1830, j'ai fait Achara les cassettes. Alors, enregistré à fait, ils m'ont bien reçu. Exactement, ils se trouvent au village de Tyr, au Liban, à la frontière israélienne.
راه مازال يثنى راه السب والسان ساني خامن اما كني كي تك تمر في القبائل كي غادي الحال روح ندير كل هاك تيمي حسن باللي كيني روح السياكيا غا فرحان كني كي تسناوي الاخبار امك يقارني دام كثلا ما مكلان دي هنا تبصا بغا السقسي غفل يعني السقبائل تمسلايا فريمون سطرحه في القبائل لأن سيون دينا سيك تشيني هنا دينك سيدي علي بونا الناس يمروا السن غرام الحسد سيدي علي بونا باقي الناس عندي دي صباح هنا دام كل السن غرام سيدي علي بونا بان داك اللي قلت لا سيدي علي بونا سلفرهاني سيسكر زكار يزلانا زكار بغا يسلكر اه بغا ايفيدامون الناس يعني سقساوي هذا كاين نكوني دي ساريجن جمع السرج لان ثيرفن لان بارتو ايفيدامون روحنا حكي عند الجدود نسنا ايفيدامون ماشي انه ذنيا خاطر كي نروحوا 67 راح كان يدير كل كي تامك مي سكو جي تروف فريمون ريماركابل لي سون تري تري كوراجو اسمي حكي لي يدنا ندس من بوي لانديبوندونس نفرح كنا نوغا لا تموت ندم اي بيناك نروح نخدم ديليغاسيون الشعر الحجاج وتمس نفرح لكن كنت انا وغنى في مول فنا الا نخدمين ديليغاسيون نروح السفير كي قام السفير لومباساد فوالا يمكن نعاود هذا ولد لنا زعما مي با السفير ديال لومباساد رحنا لورسا نروح ايفيدامون الناس سفيرا كنا نغنى في مول فنا الناس نها لقيت نفهم السفر من إسرائيل، إسرائيل تسمو الفنون، لا باليستيني الكل هي تالور دونك يكونوا كسان الكوراج الور كمل فاسقي من ثمور ثاقي للنوال، إي با إلا جامي فولو، لكن كي تدوغا نور القبيل، أكوتي دو سان، ماذا عرف؟ سواء تشيان تنت زرا صغار نتاع عرف في دو سان، ماذا قبيلية؟ أما كان سي لا كونسومبل اللي يفل يفل فريمون مانتنا العربي. Voilà, c'est ça qui est malheureux. Alors, il y a évidemment pour te dire, ayant pris conscience sur le chemin de la guerre, après, on va au musée du Caire, pour faire des nains, les traces, pour faire de, beaucoup de statuettes, c'est les couleurs bleu, vert, jaune et rouge. On va aller à les tombeaux des pharaons. Vous allez voir, c'est la fille de la fille يوكسر ناخذ من تم خام سجان لنا لي ساركوفاج لي مومين الكلي بغا ولي غسل ديال قني تفر لي كولور كي بلو فير جوني روج بغا جنوتي يون ايون ديجا بري لا ديفيز نيت ماسين سي لافريك اوس افريكان جي نوتي ايفيدامون مي اس اي فو ابسولومون كو فاس دي ريشيرش الوغ دي نو فير ديجا لي كولور كي عم يمس تقسى على وداك كني كيت لي زاركيولوج ني نيد بلي لي فارون دي مازيغان Alors, moi, j'ai fait la conclusion de dire c'est ça. Alors, les pyramides nées, ou faire les obélisques nées, ou faire les écritures tifina, le libique, en réalité, ABCD, le latin, est tiré du libique. Alors que tout le monde, il y a des choses qui sont employées ou adaptées, le latin, le tifina, l'arabe que le pouvoir veut nous imposer, alors que le latin, c'est du berbère. C'est du libique dans le Tifina. Il ne faut pas qu'on fasse la confrontation. Alors que tu écrives, c'est le Tifina. Non, c'est le latin, c'est la même chose. Même les Grecs, voilà les Grecs, c'est le Tifina. Je viens de dire, et il y a les traces. Mais qu'est-ce qui a fait cette différence avec le temps? Quand on enseigne pas comme cela, automatiquement, il perd tout. Il perd des lettres. Et c'est pour ça que beaucoup de lettres ont été perdues. C'est fini. Nous tenons, évidemment, comme les latins, les romains, ils ont quand même le pouvoir. Ils ont employé une autre écriture. C'est le latin. On a réglé le latin et tout ça. Mais à côté de ça, il y a des gens, évidemment, qui ont dit que c'est du sumérien, c'est du phénicien. Alors, oui, on a fait un Juba, déjà, il a donné des cours de Tifina ou du Libique aux sumériens, aux phéniciens, aux grecs, aux romains et aux perses. Donc, c'est ce qui prouve, évidemment, c'est facile à conclure. À faire la conclusion, l'imagine de la première écriture, 4000 ans avant Jésus-Christ. Alors, à travers
la menuiserie, on a dit que tu m'as dit ici, une lettre et tout ça, par ignorance, on n'a même pas des choses. Remarque bien, Zednir, évidemment, le calendrier, c'est ça, ça signifie tes races et tes origines. Alors donc, un peu partout. Les couleurs agilières, on a Arwana, j'ai fait des études là-dessus. Ou faire, ou des quelques caresses. En réalité, c'est des gardiens de lieu, c'est des guerriers qui ont lutté contre l'envahisseur. Alors, là, Mereim Feknikit, là, c'est un tombeau. C'est la tour de Saouet, c'est pour signaler justement, il leur a fait un signe de lien, l'ennemi est venu de l'Est, de l'Ouest et tout ça. C'est chez Nassafou, on voit le danger. Alors, après, à ce midi, surtout les Turcs, ils ont fait les mosquées. Nous connaissons avec Guéon, c'est un guerrier qui a lutté contre les Turcs en 1650. Et Bach, il y a un monument à Tasson Zarara. Alors, le pharaon, c'est un monument à Tasson Zarara. Il n'a aucune forme d'une mosquée.